Ganol y coed, rownd derfynol ar fi'n cychwyn, tro yma yn y lead draws I 2. Alun Jones yn cadw cwmni fi. Dyn ni lawr y 3 par ola, Alun. Da ni wedi cael di mynd trwy'r cymalau a mae gennym ni Elgan Pyw fi gyfall o Sela Newydd dwi'n cofio enw fo, wan o beth grant dyn nhw a wedyn mae gennym ni Ossie Morris ac Dwi'n deud celwydd. Mae'n bedwerydd cwpl newydd roedd fyny. O ia, mae hyn cyfeillio o Austria di hyn, ia. O Austria mae hynna? Austria mae hynna, ia. Mae hynna, sydd mae hwn yn mynd, mae hynna'n mynd ar yr awyren ac yn mynd yn dod adre. Ar ôl gorffen llifio? Sydd mae'n mynd, ia. Cyn bod y chwys di sychu? Cyn i'r bloc na, hitio'r llawr sydd yn ar yr awyren. O, gan I weld pwy fydd gyntaf te? Ie, na ni. 2 gwpl o Gymru, 1 o Austria, 1 o Cywi a Cymro. Ia, nes i, ia. Ac e ffwr â nhw. Mae nhw wedi bachu fyny sydd byd fan'na. Elgan di bachu. Do, a wedyn, sy'n ni'n gwybod rhyw 8 i 10 eiliad yn fan hyn, sy'n ni'n meddwl mewn amser. Hynna ar trydydd bloc, dwi'n meddwl. Neu Austria, mynd o ie wir. Dwi'n meddwl, mae Thomas a'i gyfaill o pwy oedd yn o draw o Gerwyn? Dwi'n meddwl ddau yma, Elgan a'i gyfaill o Sela Newydd ei chalu, dwi'n meddwl. Oedd hi mor agos â ni? Oedd hi yn agos iawn. Pwy oedd hi Elgan ar Cywi? Ia, dwi'n na fe. Wel, wir, heb i sylwi. O nunlle, Elgan Pyw a'i gyfaill o Sela Newydd. Aidan Grant, ia. Aidan Grant.